It moat mear as twa iuwen lyn west ha dat der yn Fryslân in hiele ferneamde reedrider wie. Adam hjit er. Hy hie ek in achternamme, mar net ien koe dy achternamme. Se neamden him nei de sport dêr't er sa yn útblonk, reedrider. Adam Hurdrider. Oeral dêr't Adam ferskynde, oft it no yn Grinslân wie, yn Fryslân, Drinte of Oerisel, hy sette altyd ôf mei it gouden horloazje, sulveren tabaksdoaze of dy enoarme side spek. As jo Adam út Fryslân ferskinen seagen oan de start yn syn karakteristike lange ûnderbroek, dan wie de rest kânsleas in twadde of in tredde priis. Hy kaam út de Woden trouwens, dat it wie in fûl, in fûl mantsje. No, dizze Adam Hurdrider giet op in dei yn in knappe winter, doe wiene der noch knappe winters, kening Roefburd hat Fryslân stevich tusken de kjizzen, dy giet op in dei te praten oer iis yn de rjochting fan de Headammen, dêr achter Earnewâld, by De Veenhoop sa likernôch. It giet dat it slydjaget, want de banen lizze der moai troch, der leit hynste-iis en hy is der samar. En hoe giet it sa'n dei? Jo ha elkoar yn lang net troffen en skowe wat noflik om 'e hurd en prate in pypfol en smoke in pypfol, in pantsje fan dit, in pantsje fan dat. Noch wat ite, noch wat drinke en ynienen sjocht Adam dat rút út. En hy wurdt suver wat kjel en seit, Bliksem, Piebe, ik soe by ljochtskyndei werom, mar dit slagget net, it is al skimerich. De gasthear pakt syn lampke en seit, Bûten hinget straks in noch folle gruttere lampe. It is Folle moanne, dus gjin inkel probleem. En Adam is sa goed net of hy bliuwt noch te iten en krijt twa enoarme boarden fol brune beannen, wâldbeannen mei dik spekfet en stikken spek. Ynhouten moatst ha, seit de gasthear, dan kinst ride. En sa is 't. En as Adam ûnderbynt is 't yndie allegear ljocht. In prachtige nacht. Stil, út en troch batst in skuor foar him út en it lûd fan redens op iis. En de himel, it ferwulf, of bin der hannen fol glitterkes tsjin oangoaid, it is ien en al stjer. En dêrachter de machtige lampe, it machtige fjoer, de moanne. It giet foar wûnder. Lange slaggen, waarm wurde, waarm bliuwe. Moai foaroer, ride, skekke. Links, rjochts, gjin mins op 'e baan, elk hat de waarmte socht fan fan hurd of bêd of bedstee. Mar dan, ynienen Sjocht Adam der yn 'e fierte rjochts wat yn it reid stean. It liket in in hokje of in moantsje, it wie der de hinnereis net.